Khulumkhai jotono no ani channel o hingkai ani channel no norok subscribe khlai kubai subscribe khlai tui angtebo ketal job advertisement tei online information related video swnam norok ni bagui hingkai share khlai di o video no norok jesuk mansak support khai di tai phaidi nailai no hingkai tini hingkai kaisa omo kaisa saklai mung rwjak kamo sini khorang ni o channel news channel ni bokak tei omo rwjak kanai di 1st January 2022 o hingkai o jaga o sajak kanai di kaisa saklai mung kokthum bedego samung khlainai muchungui tongnai rok eba sini khorang channel bai kwrwngnai muchungui tongnai rok naidi ko saka koktun bedego samung khlainai haste ni joto sikla sikli rok ni bagui kaisa koktoma kaham oro saka borok naidi application form borok ang di ruan ang description link application form norok aro fill up khlaiui fungni 10টা am ni simi sari ni 6টা pm jora sini khorang office thangui boni office ni address hingkai ko naidi boni email tui hai ke whatsapp tui phano rohor kayungo borok no hingkai boni office ni address hingkai naidi iko oro saka sini khorang news and entertainment channel Madhya Banamalipur near Lal Bahadur SBI ATM Agartala West Tripura o boni office tongo aro thangui pano norok form application rimanuyo hingkai o jaga o tamtamo borok tlangnai saka phaidi nailai nomo hingkai oro hingkai ko naidi sajak news reader kam anchor oro khorok tinjon tlangnai khorong ni bwrui tei khorokta chwla tlangjaknai hingkai tai kaisa tongo video editor o jaga khorong ni 2টা post tongo hingkai PCR staff oro khoroksa hingkai tai kok borok news writer oro khorok ni tlangjaknai tai English news writer oro khoroksa tai social media handler tongo masa hingkai tai subdivision wise omo tlangjaknai 23টা hingkai je candidate interest tongnai norok joi naimano hingkai oro preference rwjaknai je agi channel rogo samung khlaijak rok no kwbang kokkai preference rwjaknai hingkai naidi koimung blaya phanani paitha sal hingkai 15 January 15 tarik ni swkang ni koimung o je form no release hingkai interview omo interview najaknai naidi 16 to 19 January o interview nai hingkai interview hingkai norok je tikinai borokni training rwjaknai naidi 10 din by 20 tarik simi 30 tarik jora training rwjaknai 10 days ni bagui hingkai interview nai boni office nong nai ko o address o hingkai application form bomte ang no phone gana hingkai oro je interest tongnai candidate torudi hingkai omo kaisa kaham opportunity sini borok rok ni bagui je media house rok samung khlai tongnai musungnai rok ready hingkai phaidi nailai na tapok application form bomo hai hingkai nai tongdi noro ani channel no hingkai omo hingkai iko application form omo application form omo iko application form nongoro bo post apply khlainai ready hingkai ni mung oro norok omo to confuse nangla hingkai ready oro iko naidi oro to omo form fill up khlai di hingkai tai photo ready sako photo ko jagani ni signature rwkhai norok 15 tarik ni swkang boni WhatsApp number rijak tongo a jagao norok noni form by hingkai tai documents ruui norok apply khlaina di 15 tarik ni swkang hingkai je candidate oro photo hingkai je candidate interested tongnai to redi hingkai noro ani channel no nai tongma bagui jotono no hambai hingkai ani channel no subscribe khlai di share khlai di ang kwbangma job advertisement tei online information related video sunamo noroni bagui
tini bagay amsun nung sito jotono no hambai.